Waffle. Hindi na makapag-antay si Shark. Strawberry candy. Yes. Dito tayo sa Loni Waffle. Jacob! Beef! Jacob! Anong gusto ni Jacob? Andito tayo. So, po 3 pounds sa Tagaytay ko, guys. Hindi na makapag-antay si Shark. Yes, Christmas light. Ano yung in-order mo? Ano yung in-order mo, Shark? This one. Oh. Nape-pressure na si ate, Char. Wow! Come here. Wow! Look, mommy. What's that? Wow! Yummy! Careful, Jacob. Careful. Shark! Ang layo na ni Shark. Putikan, layo mo na. Ang layo na ni kuya mo. Jacob, careful. Bakilid dyan. Sinasabi ko sa'yo, bakilid. Bug, ay, careful. 1, 2, 3, go! Shark! Ang layo na nga ni Shark. Sobra din yun. Mahulog siya dun sa... I got it. I got it. Hanasin. Si Zane ay balot na balot. Careful! Hi! Ang lamig-lamig dito. Balot na balot ang baby ng mami. I love you! Nandito tayo sa Tagaytay. Napakalamig. Grabe yung lamig. Ganun. Hi! My name is Zane. Baby Zane. Call me Baby Zane. I love you. B, asan ang kape? Cheers. Zane. Zane. Oh, careful. Careful. Sige, nagkapuligit na si Jacob. Careful. Careful. Uy. Ano, kapoy na, Jacob? Kapoy na? Oh, may milk na daw. Ayaw pa, ayaw pa. Careful. Coffee. Gaganyan, tapos kape. Pait. Cheers. Kape-kape. Bago magpuyatan mamaya, magkape tayo. Oh, gulo-gulo. Bi, pababa na siya, Bi. Oh, gulo-gulo. Okay, go. Slowly, ha? Slowly. Oh, move here like that. Yay! One more. Wow. Oh, wait lang. Simutin yun. Ay, huwag ka ng pahing shark. Karba yun. Ayan. Okay na. Let's eat. Chestnuts. Let's eat. Jacob. Nagluluto-luto si Jacob. Nagluluto-luto ang bata. Sing! Ito na si Jacob, oh. Nandito na si Jacob magluluto-luto, oh. Sing! Kawawa. Tulog na naman si Sing. Wow. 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 Hi. Jacob. B. Yung basa nila.
paano uminom sa ganyang bi? Yung ngingimi mo yung uso mo. Jesus pa, cheers, cheers pa. Same. May ice cream yung turon nila dito. Sa'yo, Bi, ano meron sa'yo? Leche plan. Pero Leche plan, turon. Top. Ito ice cream, mag-gara eh, oh. Gara. First time ko kumain may ice cream.